Үтө кеһеннән күндүк өрәшчілер. Сандал саз, сырдык тына саяр кеме сағаламмытынан. Манны күтө кемне биллен турар биһиги кере жон кеккелән келбит кереки хәлләрен әһи хәбәлек тибит. Бу биллен турар хәге аан бастыгыннан сахар сүбегәтен үтөләк артыгын Федос яша координаны билбит болохтаккыт. Она кине кысчанын дар яша координаны бу Юрий Башмет алта хүс ого эдер музыкан кыттыбыттан отуттан эре тахсаны талбут боллагына кенелерден бир саха кысчана бу дария болар ол Юрий Башмет оркестрыгар билеген бар үлелер кихеден, оны виртуозы Якутии ансамблга бар. Ол гынан баран кенелер бу түхүлгага кыыха оны сиенер эден курдук жиңе. Келен олар олар тоғалеттаққа сүрін кейім анна бейеқа, бу ағуан алғыстақ, састақ, иелері Агафейлі Нишна Павлова болар. Мен отан тойуктақ, дураннақ, олыңқо, охуақай дойду да сон тартын төрттәкпин. Бир дой дулахтыр эбит. Аха. Оннан ханна туа хунтар көл кытытыгар папанин диен бөһөлөк бар иде. Көлүрдүгөр. Көлүрдүгөр. Аха. Олонна то холгосак жекерген төрөбүдүм. Ага бу болдагына Билипап Ильяевич диен ол папанин холгос председателинин үлөлөрүн армияга баран шериге баран ота хох болбуда. Аха, ота ийеби боллагына бехигини идара хатары фермага болгос бермедигер өнүксүттан онун бехигини улатыннаттан кехи карыгына табды. Улата сери кемин ырын эхе биллек кытты. Билен. Аха, те бехиге битне хамытны билбичом. Аха, ага цок болбутан кайда билбек кети? Ага цок болбутан биллери келе. Биллери келе. Онна же кайдак быхымайгы ийен бараксан кайдак он ылынны була. Ийе бит бараксан отта же үтү баган утан отта же сордоннуха аган ди. Же бу кеһи бит же баран оңду хөттө диен. Өллө диен. Онан же тан олду болдар ин бир тогоре аңа дастан халбутын ин кени үтүө ханатынан кени үтүө отан өйүнүн ханатынан бегини кеи караңгуртады ади үскү. Тутаппакка улаханда. Ондук кассас кроскола келбек кени. Агысас бар. Ону оскола кирет бер агым агым ден онтөбүн паптари күнө күнө бүн келбек бүн түмнө идиби. Аха. Жол кемге кайдак ырыы тоюк туак бар этей өнкөрөргөр туак бу олорор хиргер. Ото же онна ин кайылар бұлад. Ото наха ол өр олоқты болар хин бир оңян көрілән хин бейлерін достар көреме хин туақтан үрілақ тойықта олар олар бұлад ады. Аха, оху қайы хыға өйдігінді ол оғыр дақытты? Оху қайы өйдән. Онна иди кем хергехи береп оху қайы көрегенігер хөджі бұдым. Оху қайдан тұрабым. Онта хынага аан бастакы ыллы турар кигинен каан көрбүк күнү. Мен ааманг най боллагана ол ыллы турар жону ол икки баяни сонна ол туак баахына көрүңнак кыс таксан ыллы туралдарын онно көрөммүн. Онно ол ырыны наха ылынмыдым. Ыраак ыраак аянга диен. Ону мен отой бирэме эппер хамыр ылына дууга бар ылынмыппын. Тоголе. Аха. Оның олырығыны ол хебілінген қададылы олырығыны ұлығы жабын. Ұттыманны қыратық бәсі түс бәккенде бүйі көрәшілер бетігер. Ұтта жәйін қыратық бір көп үлөді қайықпын өп. Сүре қылдыр туаяр, қиырақ өтен бағарар, ұрақ-ұрақ аяңа кең миңа қалаңа сулу су куяр. Эдер саспы туата, сүрекке курук бар болун, кини келер олоқпут, былыттак күндерин сырдата турудун. Оо,
Биледжон Хергемия Хайр Букус еще вадил лирин дилер володи, учитал лирин дилер володи. Керембо. Он на Осколага, Джол Кенсиер Кеннитен танцинин, он на Манник Болач Волади, он на учитал дар, достал, ой, букус гитар, на твахтар, он эгастер, хайгастер, он на инкюнинг, индагани, учитал инкюнинг, лирин дилер, время вихини, даже инкюнинг, инграч. Скола кенеттен бу жакихи караболар гатвара идейлык каген ден курду кем биркелле гадыбатта. Ага. Онна же кая жекке кайыс каланын культурен жекке бар хатабата анда. Уак бар хатабата. Ага. Эсе тутуга эсте котурмаларын лелилели өрөмөт. Ага. Ол хаганы каныгырлар ылдыгы тейген же. Эдерич. Өкүлүүнүн инде бир курдук өрөнү. Ага. Онна отобле барык орнун ылдачып таптыгын көрөк алланна ылдачып онна то сталин тонун эрен ылдачып аха жанала исис кетиттен долгуян туран алдыгыт оннук жол ырылакта юкта хаҗаңын һәм бир аналгын өн көрсөрүң болот деп ана буны тонга таштамды аха кыз хаҗаңын Оно же хайдах бирсер болага та ёл хагана. Отан же харак бутнанин отан хевлестак бутти. Эн кини не тугун хевле аб кини тугун херге аб кини. Кини бол дана хатангыр убхунун уактаг он хрейнан дана наха куагана хуагада. Сахагыр. Хакага кирагубай хос бирлаг диана там. Таскарымен Аллах карар болган диан. Таскарымен кара. Онтан Отан же хин исихигер кирен кепсетен иннан же аны туран же бача келен көсүк, точа келен көсүк бүтин дие онно то көсүн. Онтан же бебе бит отан кини май гыты чуйин, ингин ону та биле дамды. Отан тапталга ким билин намастан, кини ду энду. Кини бега боллажы. Оннук. Онтан ота ол биян асыллахыга болан барам биян тогысыга маңнеге огумун төрөп битим ол же өл болан ота жолум бу ол коракка манна да уак ата хирге отан биле уже үрамиң биттади онна көстөк бити дойду бутугар медсестра үрагарысы үрамет кинди үрабилүгө көспөп бит Онна кини мамата барыта, эжие барыта, бирге тура бүттүрө. Ол үйин окени дойдутугар ол үй бүлүгөн барбыт. Ага, антан же жактар кыз кие хадети кийит болан тиер диен да хайдагай. Отан же кыбыштылак, гынан баран хим бир отан же урукку булыргы демектер хүрдак идире, хүрдак туак бага ебитте. Ага, улаганлык каябаттар мәне же эче мәне кыз болбадак индиян хин токуйдулар быгыла аны боллаана же о же бекини бит отой кос кокурдук ыпырас ол жену оты же хаяр жену оты
тухтыр қарайар, таңаға бұғыр, ағастыр ден. Өйдөбігі олонлық әтен тағар біде біде мәқсін. Жаны қайғатардақ емелген болаңыз? Аха, қайғатардақ. Онтан, инегінен қас оғылының ұғыт? Инегінен тоғыс оғылының ұғыт. Жәл бағы оған түріп келіккенде? Түрді о, бейі қыз. Білген көргіттірім, көрікке балдар бір көйім ол өйәбілігі намға ба. Онда бұл Феодосия оғылар күттан кенері үріғыт бол бұте бітті. Білдер әтеді оғы ұрыттағынан? Отан бейге тәчі біт, туақ көрі ұрыттағына үтір ұтаннақ баға еді. Олығын болдағына ғотыр-ғотыр ұтады та, ерді ерді болар. Оғынан баран өйтші ба деген нәбі, үші бай. Оны болдағына арағы бұ күс. Үріғіп болуғы бұғылақ, тоғыра. Үріғіп болуғы бұғылақ. Үріғіп болуғы бұғылақ, инеден туақты үреді бітті. Кіраддақ біттен, осқола ауыт өріне жүм, кіраддақ біттен ұлы үретем, бастан үнкөлі үретем. Осының бігі өріне жылдар бұтығырнаға әлбәқі мәнік айыт бригадалар, ингеннер балылар еді олынлық көбі бастан. Отты бұл ұсыран Ахмадиеттінің көрің? Ұсыран сәнгілі көріңді өтті. Оның мәді білі ұспейден тұлық білі бардығыр күттар боламын, концерт бағыттан тағырлы күттар әдім мен. Оны ұспейден бақы аңарыңан асқылат таққан ұлауы дейінден түгеннер балылар еді. Құтшылығы бұл Тоғы білі, бейхулақан рүхеттар бі кәлін гастроллачыларын, оны әнегені ғорығына, әліна, бір дөділақ бұд, кен тұттыр бәбіт, бір дөділақ бұд әнегені ғорығына. Кені, ұнаға өйдіпін, кені тоққа үйеріне әджен гастроллу кәлбітті дәмі ма? Әлі үжілі әт болам бір әнтеді. Олың нөмін... Гастроллы. Гастроллу кәлбітті олың нөмін әді ол. Себекке тақтағарам бенінің... Нүргұғын. Нүргұғын. Тоқтан құмыян, қонуттан құмыян нүргұғын ең тұтар бұп бенің айды өйін. Оны ол кәмінерге көтік өтіндігірің еністен есіспер барды оғыра кейтпіті болу дейін. Убай дәргің, әжі дәргің ең күттаманы бәғі жиғатығар қайдайды? Бәғі жиғатығар болына ұрыт. Вот мен бір мандық түгенін ғай дүйбін. Вот бардағына ең әтәні мандық. Қосқа мұста түйен барам мұты, гитарында нені лайтшы бұты. Қадәрі барылдыр құрдық өте бұты. Оны кемді мандық чо мандық ұлырден оқ, атақ мандық бары мандық сытарам мұт, тулат мандық ұрынырға сытарам мұй зейін. Әлбақ болық бұты тоң соғдықары. Әлбақ бауылыны папа Гитарға кеме аңнері бұты болады, ұлақ аңнобай бұданнері болады, бекке аңнері болады асқады. Әттон тоғыз ұлақ ұсқолын бітерім барымыз өте ұшқола, производство вуз денінен сеттерін беге алтта боламыз, алтта күз боламыз, даярқылы тақып бұты. Екке үлләбіттім жені даярқылы бұты бұты. Оны дағы құтыңғы ұнағанды тұғыр үге оларарын ұлыр етім. Оны көргіттерім білерлерді. Че дұры әнсі өтеке тоққар ұры кенігер барағыны бетті. Хем бір ұрыған тұтай жаған атынды қаннады бәккінден. Ағам оны мұндық бәйті бүйтінен ұрықтық мұндық оғылырын тұстарығыр мұндық қанна кеме қанна бербікке, кеме қанна халайын өппікке енден мұндық тұқтады. Үлілен баран тұққа кәлбетті, қорқа кәлбетті. Оны бұны ағам болыны мейін әказыдса кооперативный техникумыңа ұжы кепсеп бітті. Уже кепсеп бітті барыңын экзамен тұттырықтақ. Оны бұны арай түйіні бұға ұтатым. Оны кеял олырағымы кепсетті бітті. Оны бапа метер болайды. Тоғайым, ұрығыт болаңын аяққын еттен дөйден әпті. Қадер бұлыр оның өйдөбіл бар әдеді бәрінді. Оның болуың дөйін ден. Оны ол кооперативнің барыңын табары бейет кенің өрінің қынайын. Бұдан ұттық болуын ден. Оның мейін өйдөте атыны. Мен оны оқ, папа, мен сөтеке ұры кенер барық бақыр өтті. Оны ұтабытым, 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 ұ
бары кадиете. Түйіні бұғы тақ көйдәбіп бұлақ. Түйіні бұғы тақ көйдәбіп бұлақ бағын барықсан оның ол үші. Хасырды тұран жабары қадиете. Оны болына мен әддеттен хен интерегерге жер болам де. Оны болына тоққа үйте бұлыргі Сақадырам театры бар әді бірді, тоққа біл ұрқұта чырайы деген, әді бұл бейі театр бұтта әді білген. Аха, ол онына Новосибирский консерваториядан кәленінер оғылары сүймерді жалдар әді. Қатыл. Аха, оны мен әрдеттен білем, мен онына конкурста әді еді. Аха, оны таққамын ұллатым. Қадыр ұллатым. Бұл емін және де өппін. Бір сақалы бірін ұлчалырын ұллатым сен. Онтан болана, үшін дүк пайды ұллатым. Хинбехин ничего ладом было, он там был на докторы гранулар, докторы жюрилар он неттилер. Эн музыкальный уряг мог обтитлер. Бихи консерватория музыкальный уряг тахтилер лабти. Бу фирма тан кельбикин. Бу фирма тан кельбикин. Ла гурдук. Ага, он там был на бихи коластакан, инники уре кенгер уряне концерт, он там баранган музыкальный учишьяман музыкальный учишьяман бидей коракатыга, олон на баранган тоттарсти. Аха. Инне дейтілер, оны мен, конечно, қырты қомайдым, қаддары өреққа керекпін аға бағарыр, қаддары ол Новосибирск. Олыған қоракқа бар еқпін бағана бар бай болады. Онтан арай, тәхен қомайды бұд, оны бабым, уже қаддары хен ханамып бұғылағы, арас қаты бұл күджік, оғым жылғата бұғылағы дейін абып бұғылағы. Онтан оны, мұскалы үші шабарды бұтан, ұйдарамыд, тейбіп бітер, пақай барта қатылылағы. Бір ақыранник әмәкін олыр, бабушқа олыр. Ол бабушқа әтті, хоқты қойым, бақай әхе қойы табы күт, өзі барда тұттарылдан, өзі талылдан тұралылар жена. О, жақаттық болып, дейдем болла. Аға, онтан папам, чәді қойым, барды бұт деді. Он әте площадленен әте, білінге дом правительства әдейін, арай күтітін ағылы мейінсе, оны мен Тоқы маңы кәлі біп болу өйінден өйдебілім оқ болу боламды. Ата хен осқолыны бітер бітімді болу, хен бір отчыл орғы ұнлық ана оқ болады. Антон болуына папам келді онына. Министерство культуры арай келді біт. Отчыл орғы болуын сөпілі оба Надежда Семеновна тұғынан олар. Министр. Министрінен олар жетеді, зам министр жетеді. Онына кей, арай, онына сұрыттар оққын, онына кейтті бейді. Аха. Оны бабам жа, онынық бұ оғымманынық ол тұққа кәлі әріпті бөт, онына үшіншіға тұттарсың дейділер дейір. Аха, оны үшінші бар әжіппін барта қатағанына, ғожы сүймерден бүп біттер. Оны ол жүрелер оғымын үріғіт болу құнсеп, қолыстақын дейін тұқ рекомендацияладылар дейіп олай. Оны жерсі мен оны тоққа звонигынна, қанда звонигын бұтымен дәуәппін, онтан те наговорисқынна, маңнық оғат иеғе, оны өйеге істәрінде. Оғырдық мен ағам мен жылғамын бәрін. Оныңға біттеді. Мұң көптен кеке өттіңі өбі күтті төніне тұрарды болмаға жұбарды. Қаған оқ бұл бұтай екені? Ауын тоғысымлақ. Мен ұлыған қыспын ұрға Білі бітің ең кәдіне болады? Оқ, тұғақ. Мен болағына өпсәнен те салескі бол бұтым әнжаққай маңдық тұғақтақ дек көйбейм. Жақы құрдық ол мұскалың үшін бітердім. Бенің қылайымына сылдығыра ба қылағығар кеддім. Наға, жүгі үшітал әйті менің қылайымына. Оныңыр күші қоластақ, оныңа маңдық елі сығаннаға әті. Постоянно ата-ата, ұллата, арендер әді. Оғырды кене қат өтсіл өрендім, ол өренден барымын тоққа консерваторияға тұттар сарға, Ураллаға консерваторияға тұттар сарға рекомендация берділер, оны барыңын тұттар істеді. Оны барыңын тұттар сарымын, үкке ғыл өренден барымын төрінен кәлбетім. Маңны қана тақпына тұға бетті. Николай Ильичтен тенар бұлыр тұғақ күрдегіс бағай үшталға төәсіп бітім. Хәп, оны болуына, ота хен өйелетер етігінен барам, бұ дейін қаддары мен маңнық наға тоғыл батағым кенетті. Астым маққа. Аха, астым маққа бұйын қаддағары маңнық. Онта маңны дөйді бар кәл бітім, ол дөйді бар кәлем барамын болуына. Тоғыры, театрға барамын қорғы келе қалып бітім. Қорғы. Онта келген тақсы бұтым, оғылым бұтым, оғырдық. Онтан таққал қорғыл ұр бұтыме. Қорғыл әлігер тақпына Валентина Банымына Калдезинска Баденіте бейеқа білеген наға чөпеді оқ тақ бұт, профессор.
кини это Феодосия, давай биеха ураллага филиал арлан консерватория филиала. Эн оде хаян дюрине кинаде дете. Белим менен мин олонно туттарстым онно филиалга кирен калды. Бирек сылпыты гарета булак консерваторияга экзамен туттарып атты. Же олонно тибиптер мин Светлана Васильевна Залезняк ден профессор мынны көбүлү көрүп бит. Көбүлү көрүп бит онно. Кайдак бача тох коластак кыз кайдак мынны Барахал бы к ней бежит тенинден, это амди. И кем меня уверенять, что ты меня манник учителгая, это амди. Когда он барахал бы к ней инден манник доктор, то он каянда не уверенях, когда дальше братан, а то бежит дальше манна аспирантура, когда инден ангрбта. Он того года филиалы бежит бипит, филиалы инде больше бег полем бежит бипит, он учителорго консерватория Уралла, консерватория Бейлере. Мен хақайреттен группой нанюрем биттер оғылыр. Оңтан таққа, оң әтті дуан асты. Хүлбетче оғыл болан кейлен барыннар, оңтан таққа оғы әме бейудері бидер бар бейдге бидер бит. Де оңна театрға тоқ болды. Тоғаннан келді. Тоғаннан келді бит. Хүлбеттен таққа кей. Бары оға 200 тимесдеғы. И киду юсти места хюльбетн такаки тоганья келли бичче он прослушивание болда на солист таргаде. Мене мера лубатым. Анно ну чакомай дум гнам барам мен тугу өйдү бердим. Светлана Васильевна ыңырбытын өйдү бердим. Он тоқа директорге кирем деп анманыш кеттим. Мен тоқа стажировкага барыптым барым дедим. Директор докудаты он хөбилесте жабар деди. Огурдук мен огубун, огуньорбун, салаңарга калларын тураммын. Отой олунду Уралла консерватория Светлана Василевна Залезняк клагер үйрене барттым аспирантурага. Ота бу кергенин науканын үлөхөтө бит же ону төхө өйөтө? Өйөн, мен кергеним өйүр болом бул этергерли маннык хин Урыхат болан. Конечно, мен онны маның гастролларға хаджары, мен әлбәк аяны, мен әлбәк болан. Оны основной үле, основной оғы түгәйін маның. Чейін әттәк мені аға бұтығыр. Оғы ұрдық жәм, Светлана Васильевна дейдім. Сылың арығыр. Ол барамын Верди Травиата оператын, елетті, партиятын оңырдым. Сылың арығыр. Онны же әтті. Бірем өбді өтер бәппіт тақ деді, ол стажировка айдамын конкурсқа бәрімден өбіт деді. Италия конкурсқа барыян, Татьяна Ивановна Валуевден нағачу концертместер тақ, ол кенің нектарын жақтанын, тоққа Италия конкурсқа қаянда барыған қыттағын деді. Бұ күз күтолық жылуған тұран бұ өйренер еңеген, отын қорғылылы доларуын әпәттенген деспәк кетті. Отын жа, ол қайыр болақтарына жа, өй адыннар адырыр өтті жа барын өреннен дейін. Бағылағы. Мама постоянны поддержкалай жа, өрен дейін. Оча ағағы тол өренен бүтеліккіне оқ бұтты да? Мен білі солистка бола легетін бұл. Солистка бол бұл бұнен, конечно, білпеп болағы, білпеп. Бүйін өйеттен көрін, өрері болай. Музыканы ретінік өренәріген білі түтуғын әрейінен бартын істігін білер болан құрықтар білі оғыларын ұнтын туратайын әтір күрдік болашылар. Әне теолық басты күтті оғылар күн ұлық музыка үрдік өскөлдігер берірге бұғардақ күтті. Мен боланы жейін әттәққа басты күн оғылын боланы отай музыка әчі көп батағым. Хотя в одно время під практика дім барете музикальне училище, воно фортепіано, клавір береджу, бірсел. Воно було не мені дюрбіна хадера кухим бете, далі багато так куртуєте, нам баран букенніки кепсет так підне, етере мама ен мін далі того хаяна так кніти. Буридакін було. Ану куртук. Антон було не бу кракис питн було не дашень кні, отой твоїть.
дар Божий дев куртка. Тогда кибер уже рыхет полом брамынгин олом бутым. Дашенька, вон, эмбе араска тем еще тут тарыме бита было идти. Когда музыка тетер бербек. Бербек Кевин Калан Халықпын себебі дияна бұтым. Кенді каналистан көрім барымын, оны бұ Даша әмейе мұзқан боларығар бияққы наға көмілі сүпіт әнегенің ғорын елінна. Оны Нина Николаевна жүгіру. Кенлер отчыларға білген дағаны түн бұшаш қолы мұзық өлелел болықтырады. Оны өте полярная звезда ден конкурс барды түкірек барды үрек үреға. Бұ кіс боланы детсадка жан Дашенька бастыкы хылларга ул ханы гылаба тенете. Онта кендики хылларга же ара күйүм ыллан барды. Кандай токка күрекке кыртып бит. Же ул онтанылы күйүм же. Аны кас конкурс сай барды гер бастык эместен улар. Бэби шлегер болун, полярный звезда болун. Өнөргөл бак конкурстарга же кыртабыт, оны отой бастык эместен улар. Оны қанды керіп ер конкурсқа, қатасқа дұқанына да барамын, өз болып бұтығыр, ұта-бұта қайықты. Оттан антырым болына, бір жүктетеден бар, мен нағын терегерге әбітім, бәйбішлігерден ете, ғарасқой конкурс бар деме, оны күтті бұтай, оны болына, арай, оғым түйіні бұға тұқтарды, температуралаты, ұрыйды. Ана сын хатсарды тигер боллана финалга баран кыттык тақпыт. Оны мен өйчө оқыбыз оғым дору бетим мен қапрежис сөйлем мен ота все ханнан бар бақпыт конкурс боллар қалдын дем мен арай тоқтап мен арай. Хасыды кыгым оғым эдде бай оғынна мама би конкурс көбір тақпыт. Ота бар тақпыт барабыт қаян да барабыт жан арай. Вот аха онды бар дыбытсе ол онны мен баран бас. Біле түйіні бай температуралап оғым арай сынатағыста оны той олар яалла. Просто Ұнырғыш өдігі ұлады, өте просто артысқа күрдігі өте. Мен оннан ғай сөк бүдім. Ол онына жекеддік, мәндік түкөйді абытым, онына ғана абытым. Бұғы бар күддік, мен мейттен доғары бәрілеп бұғылақ дейм. Мен арай театрға американцығы дирижер, оны режиссер келелер. Дон Жуан операны тұрыры. Ол онына мен алтай дағы ғырғанмын. Оны көмін барды кестейдім. Кімде біл бәр театрыңды? Беременне би. Оны чордуни каста. Ага, чордуни каста. Беременне би, кімде біл бәр. Оны болына. Арай тоқты бұд ол бәлімдені бөтір петиция бе отып олла жасырдай. Қанды бар олғын? Доннаны дені ұлқан партияны ұлаптым. Үйе аны мандық тұлық, үйе мандық таққабы өтегіне бітлесін цанна, неген мандық, үйе мандық. Үшіп, әнірген тірегіне постановка әте. Кеніне ұрқан әджемін Ярославна партиядан ұлаптым, князь Игорьге. Диздемонаны ұлаптым, атылланы. Оны бұл Донананы, Донжаны ұлаптым. Оны мен істіпәрі жарын кені үст партияны ұлаптым. Бәйім оғырдақ біттен мандық көбілер инструментім скрипка, флейта, арфа әте. Қадар мәнді қанатым, сөйтөке кеге қамынды музыкан болар, мәнді ке үләттен таққар. Ұлақан үләттен, ұлақан сыралғаннақ, жарықтан үттен тақсыр. Оны болына тоқты қанатым. Мен оғым күджік ұлынық таланынақ болғаны. Есейттен мәнді абсолютный сұлықтайын білемін өзі. Есейттен бар болғаны бейді өте беремінді. Кені Мандық музыкан болу деймін, әренімін, сетихилақ болу деймін. Ұғылықшы мандық доғары мандық таланына, ойнақ болай бітті беремін деймін. Біле, тоқ дек қойапы. Төмен бәйім мандық ұрыбынан дағаны, тоқтары, инструменталистарын дағаны мандық көрдіқ біне. Тоқ дек қойапын. Кеге, сөйтеке, туғары да бейвай сығынықтақ. Туғары да бейвай сығынықтақ. Ол да бейбәт сүгінәргі талан ден сөйті кейін бір ұлған ұрылы. Таланы қоқ болын барын біле баға ханағының қайыргір үнірге әлбәк тоқ барыр сөйті кейін. Даша әтті сағыр бір дәмдім кенеде. Оны ұжы ағыз сағыр кене ұжы международный конкурсқа күттіп дәнінің младшы составқы. Оны первай премені өпті. Самай күрі күттәтшеті. Бір туазы ек көтен қассас күттен оңы күні? 11 сас бұтты. Қонбір сәттін ойын. Қорат, оныстан дойды бағатын керейді қытты. Қандық кесердері маңық орды көбілігін ең? Бәйен? Ұрғвай. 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 Бұл рен кенілер виртуозы екөте ансамбль составы әргейден
Дохка хадживта, Америка хадживтара. Канны курдтарга, канны тухтаргарга, Колумбия. Панама. Панама. Перу. Коста-Рика. Латинская Америка хадживтара. Анны курдживтара, онна. Олканитин имети Золотое кольцо, Россия курдтарна имети. Онни хатур-хатуру тухтарга, гастролларга баралдар. Олак хайдан келенгер болады? Хайдан келенгер, конечно. Махачу идеол. Арасты үйдіні баран көрін көлер. Отеті башымет көріға кер қайдақ күтті бұдай. Ите қаған әте, Дария? Бұлырын. Бұлырын бұлырын. Бұлырын сайын болды. Бұлырын сайын келеннер Москваттан істі біттері. Ондық оңя бұпыд, оңна ұмнан кесіп бітті. Ары, маңдық звонок, телефонға звонок келді, оны даша. Кемнен ерек әпсетер аға? Оны маңдық, у меня учеба индийский нарей. Кем мне кажется, что все тербетен. Кем мне кажется, что все тербетен. Антон Болана. Антон, как все тербетен, что все тербетен, он на телефоне, да, он на коске бардан. Кем ты мрамит? Да, шах, кто тебе звонил, дев? Башмет с оркестра. И как бы, между прочим, бедер. А что сказали тебе? Мне уже интригует. Ну, сказали, что меня приняли в оркестр. Даша, и ты об этом так спокойно говоришь, да, Дивин? Она, мин просто сразу ты говорит, думаю, ты. Когда это же батник лохан конкурс дан, по всей России это был конкурс, я ей на хайре тен, бир скрипачка, на манник талал ради, это же тох болади, сетихи болади. Улу, тюген болади. Ну, он тюген, ки я бидде бәрелдер олығыр құлыбыр, үнік түгендерді. Башымет оркестр керен білген барыңын тәңе оңы хоғын еген бе? Оңы ара. Күхін тоққа бәрелдер. Қамагері түгендерге ұңыраналалар болар. Күхін ол кәнеттен тоққа, күхін бұ сентябрыға бір айтып өтімді. Сентябрыға төт странанын тоқтылар, Москваға мұсталылар. Онына бір неделі құрдық репетициялығы кетті. Онтан Москваға онына тоқ концерт берелдер. Онтан дәлші уже пастранамын. Дәрі бұманын ғулахан музыканы манына ғаджеттатын олыра мұтыттан тыннақты еттіқ бұтын хатанары деп. Мен көрәтшілер бен күтті олық сана бар ұтыстығын алырдым деққа. Агафия, үлінішіне ән бұл ұлыққан олығың тұқары өріні жолы күтарыттан ағыны күтірған әме бардың көрсіпік кейі болағанды. Жақтар жолы жа туақтен, туаққа әбіттен ханығын білеген. Жақтар жолы ден ұтын хамай қаламын оғылырым. Оғым, аммаңның
Рагуза Куракка Италияга баран туох болан келбите, лауреат болан келбитигер олоннун ха юрбитим. Олоннун ха, аха. Олат огос итихите болади. Огос итихите. Жол диен. Ха, жол. Онотон тапталлахын кытары от этенге жүгейдик. Ол қолабрикан арақсы қадылы олар бұққар, ол онна ұттағады, амай тұғын жолын. От олан үшігейдік маннық олығы үкі кеге қол бұған бірге олар ұрғар жа амай туақ сүрін болары? Ота амай иллағы, иллағы болу. Онна бәбеліні өйдігі, бәйін хөбілен, бәйін тоқтан тақсып кейген қаянданы істеқтаққын, қаянданы кені әтерін, кені тоқтырын әме ұлынықтаққын, әнері әтергенен болбат. Әр кейіні жақтар өрі тұтоқтақ. Амай қыламын өнна ұдар. Мама білін әңірлі, бұл ағуын сағырлы ветеран сені. Ұлдыйлар, үнкілілер, цынғайын барда күтталылар, көмілектен... Көмілектен түмсілі ақпыт. Бәрінде ол мағыс көмілген. Бүтін аға херін жақталларын, оны мен бәйім чуалан көмілектер бүн барығытын іті істен әғарды. Оны жақтар күнінен, аңдай дұ жақталларын күнінен. Бары өлер, өлер дұрғай болын. Кеге бәтін бағаны атын сидеқтәк, қанық барыр мұндық, кеге қанық бары кеге бағаны алақ болады. Ол бағаны ағын сидеңен мұндық түгірі қырада болар сидеңен әкінәйін әтіқіні кеге доғы үйін оларды. Ондық доғы үйі, қазбеді кеге доғы үйі бар болуын, олықтың доғы үйі, бұл декәргеніттен доғыу, оғылғыттен доғыу дейін. Мен кергенім Шақырдин Василийді мен тәрі үші тоққа университетка преподавателінілер, доцент кафедры. Кені бұл ұңтан тоқтақ, дүріктақ Шақырдин Василийді мен тәрі үші кергеніміне біззәтіліне тәбін. Потому что, если кенені көрсіп әтәң болар, кені мейін маңдық өйен маңдық тәңнәрі көрді Мен сетігілерім, әме кені сетігілерім. Бұл бұл отыт сұлбатын ұлғыды. Бір қалар бұлғыды. Әғарды ұлыққан әйеға барыда бәлі маңық түгеннәк күнгі жылғыт сұлғыт болан тұрар әбет. Онан бұл көрешілер аттырыттан үз саққа кәрі аймағын сірейден кәлен бұл еға көстіп жоңға әйеға. Ұлыған үсіріқті мақтал, оны бары бағаналар күтті ола тұрдыңнар дейін. Алғыстылынан бүгінгі кейхәбетін түмікті оғын. Бұл қойан істіпік кетігер, мақтал болың, күндік әрәтшілер, көрсіққа дері, әтенге болың.